Aniversario re li Iglesia Católica San Daniel Comboni, La Balsa, San Luis Petén. Sa' li kutan jueves, waqxaqib' xb'e li po julio, taawanq roksinkil li q'uq'il t'ikr re li qapaab'aal b'ar wi' te'wanq xtz'aqonikeb' li kaahib' chi k'aleb'aal, Tuila' Fray, Chimay, Aguacatillo ut li k'aleb'aal La Balsa. Ut sa' li ewuukil a'an yooq chi k'ulunk li ch'uut. Los Semilleros de Cristo. Li te'chalq chaq sa' li k'aleb'aal Chahimal, San Pedro Carchá, Alta Verapaz. Ut aran ajwi' yooq chi k'ulunk li taayeho'q re li Raatin li Yos, qawa' Arturo Butz, li nak'anjelak sa' li Radio Gerardi. Ma tajuaq ta chik sa' li kutan domingo junlaju xb'e li po julio taaraqmanq li ninq'e rik'in li Santil Miix, ninq'ehinb'ilaq xb'aan li parroco Alberto Gamende ut b'oqb'ileb' li Iglesia Bautista Vida de Jesús, Vida de Jesús, Iglesia Misión Cristiana El Calvario re li k'aleb'aal La Balsa. Jo'kan ajwi' wankeb' li xtz'aqonikeb' li Iglesia Católica El Zapote. Iglesia Católica, Sutija San Luis.